Pusa rin na boy. Ready na. Nagpabrad naman gandi guys. So. Kaya naging kaming Manila. Adi kasi nalingaw nagdram tawil. Hindi kita nakadarang tao eh. Yan. Si Pilyo. Yan. Binal kami guys. Boss, sprint! Oh guys. Diyan mo lang kayo guys. Ano guys? Libutan tading subdivision ni Tita Arlene at Tita Edward sa di... Ano nga ni Boy? Yan, hindi ko ni Ano nga ni Boy? Ano nga ni Boy? Siguro lang ako makadi. Ano nga nga to? Ikaw mo rin jogging. Okay. Kung agad di ba yan? May naiinan ta kung unong ngaran ka ding subdivision, ano? Yan, most. Si Cristela Ririgos na. Oo, tapos si Mama Sunod, si Angel, okay na, narigos na. Sunod kami na silang darwa. Dakay ka warm up. Ay, di ko man pala namatipalan. Sa nakaturugman kami, ako guys, nakaturugman in sulit 6 hours. Tapos, gabi, nakabot na kami. Nung saan nakabot? Mga around 9. Ay, mga 9 mig 10 something. Ay, mga araw din, mga 9 guys. Nakabot namin 9. Tapos, kumain pa kami kagabi. Tapos na kami, mga 10:30. Tapos yun, mga 10:40, natulog na kami. Tapos nagising kami ng... nagising ako ng... mga 4, pa 5 na, pa 5. What the 5? Tapos sila, mga 5:30. Ayun guys, tingnan nyo guys. Sobrang taas ng lugar dito. You've got a friend in me. You've got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your old past said. Boy, you got a friend in me. Yeah, you've got a friend in me. Nagahan na kayo di guys. Wako. Bagadi. Sabing early person. Lagad pabunto. Di kaya kami to guys. Di ko guys toon. Maging early bird. Magisong. Ako man toon. Magisong pero may masakit. Tapos takot man magturog na loud na. Oh, dito guys, sa subdivision may mga tricycle. Ayan o. You got a friend in me. You got a friend in me. You got trouble, and I got them too. There isn't anything I wouldn't do for you. We stick together, see it through, 'cause you got a friend in me. You got a friend in me. Some other folks might be a little bit smarter than I am, big and stronger too, maybe, but none of them will ever love you the way I do. It's me and you, boy, and as the years go by, our friendship will never die. You're gonna see it's our destiny. You got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend. Kami guys. Napagtripan naman din green abroad do. Shout out mo na sa Edmond na nagpapa-shout out to. Shout out kay Edmond. Shout out Edmundo.
Di pa ka fuckboy. Oh, naglipat na kami guys. Nagbalik na kami dito. Balay ni Tita Arlene. Ito unit. Unit ni Tita pala, buong baloy. Laka, anong bahay ka di? Laka taga-probinsya, ano? Baydan na mo guys. Kung tapos na si Mama Marigos. Baydan na mo guys kung tapos si Mama Marigos. At baydan na kami ito. Unit ni Tita Arlene. So, boss, ready na ka, boss? Magpabagyo. Ready na. Ready Born na. to be ready. Sabi ko nga kahapon, sinimulan ko, tatapusin ko. Diyan na guys, oh. Pakita mo. Yan. Dito kami ngayon guys sa baba. Tapos tataas lang naman kami. Kumbaga ano, sightseeing lang kami ni Ading Dirt. Yan guys, tingnan mo. Ayaw, yan pala yung kanina. Agusan, tapos dalampas. Baliktaran ng mga street dito. Ano to guys, sa akin, first time kong makapasok sa subdivision. Ikaw boy, first time mo? Ha? Palango ba? Ikaw boy, first time mo dito? First time mo sa First time ko dito. pumasok sa subdivision? Ha? Sa Laguna. Ay, nakapasok na pala to guys. Subdivision na. Ano? Amerika. Doon. Madalas kami doon pag bakasyon. Dati. Oo. Narinig nyo guys. Pasensya na guys, tadi kayong camera na mo guys, sa dad tripod. Ada basang stick. Pataas na kami guys. Saan to, boss? Amo na di. Sa unit. Oh, ito na guys, oh, yung papunta. Ano ka ni? Bembang Sim. Ay, hindi. Bambang. Tingnan nyo guys. Kakaiba dito ang street name. So sa atin may ano dito pala may Bambang. Sa atin kasi baga Bembang. Oops. Ano na, video kita di pataas. Up. English naman. Neighbor. You. What's up, man? You wake up in the early in the bed. Why are you here? Why are running? Up. Ito guys yung sasakyan, no? Yan. Dito na kami. Dito na kami guys. Kuya, pwede ba bukas ng sakyan? Ano sa yabi? Up. Ito guys, so tapos na rin dalawa. Oh, si Angel at si Crystal. Up, si Tita Arlene. Good morning. Nilibot na mo. Nilibutin niyo? Sadi. Maganda dyan pag-exercise. Oo. Dam. It. Ay, yung damit ko pa pala. Hindi, parang wala ko face wash mo, be. Oh, si Lola. Di ba niya kumasi? Oh. Naingabat ka na. Hi. Kumasi ito. Nilunay ka. Rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed. You just remember what your old past said. Boy, you got a friend in me.